Clothing has been one of the four requisites of the human race since ancient times. Our ancestors made natural materials into fibers, which were then knitted, woven, and stitched, until they became clothes that were used to cover the body, protect the skin, and maintain body temperature. Textiles were invented in ancient times and have continuously evolved throughout history. From their primary function as garments, textiles have also become items that indicate the social status and the racial differentiation of the wearers. Techniques for making and adorning textiles emerged from the wisdom of the ancestors of each racial group that accumulated as time passed and are still evident today. The skill of weaving fabrics is common for nearly all women because fabrics are considered to be a necessity and a luxury in daily life. So after the harvesting season, the duty to repair clothes or weave new fabrics is very essential and no less important than other ways of making a living, such as working in the fields. During festivals each year, Thai people dress up in beautiful clothes. Exquisite pieces of well-preserved clothing are selected from their grandmother's coffers and prepared for the upcoming festivals. Some of the clothing has been inherited through generations. Although the clothing is old, the designs on the garments are truly valuable remnants of the local wisdom of previous generations that can always enhance the appearance of whoever wears the garment, irrespective of time. Tai Yuan is an ethnic group who are the descendants of the local people of the JOK Tai, which is presently a district in Chiang Rai province. The city of Chiang San was an ancient settlement during prehistoric times and was part of the Lana Kingdom. In 1802 AD, during the reign of King Rama I, the monarch ordered the Siamese royal army from the capital of Bangkok to assemble along with the armies from four other cities: Chiang Mai, Geylang Nakhon, Nan, and Vientiane. The five armies then joined forces to expel the Burmese army out of the city of Chiang San, which the invaders had been using as a nest. The Siamese army also demolished the city walls of Chiang San so that the city could no longer be used as a gathering location for the Burmese army. When the five armies evacuated the residents of Chiang San, the Tai Yuan people moved south with the royal army. Some of them traveled to Bangkok, while others settled down in Sattarburi. King Rama I allowed the remainder of the Chiang San people to relocate to Ratchaburi, on the right bank of the Mekong River. Despite being forced to migrate to various places due to the war, the Tai Yuan people still maintained their unique customs and traditions, especially the art of weaving their unique textile, known as pajok. Nowadays, the weaving skills of Tai Yuan people from JOK Tai have been passed on to the current generation and can still be seen in provinces such as Chiang Mai, Lampang, Phra, Nan, Uttaradit, Ratchaburi, Sattarburi, and Nakhon Ratchasima. There has been a concerted effort to conserve the textile legacy of the JOK people, even though sometimes it's difficult to prevent new things from replacing the old ones. Ajahn Bunchai Thong Charong Buanam, who currently works as King Bhumipon's administration officer at the professional level in the Department of Art Skills Development, under the Art Division of the Bureau of the Royal Household, is one of the experts who has studied and collected data about the textiles of Tai Yuan people for many years. He has tried to collect as many samples of unique Tai Yuan textile designs as possible. To do so, he has traveled to many cities that are relevant to the migrating history of the Tai Yuan people.
In the very near future, this might be the only evidence that allows us to see the true art of Tai Yuan textiles. At this time, there are very few weavers who can weave the original style of Tai Yuan textiles because most of the masters of this style are either elderly or deceased. Also, the new generation of Tai Yuan people have neglected to master the main occupations of their ancestors. They have been taught to pursue higher education as much as possible in order to secure a better financial future. พูดง่ายๆก็เรียกว่าหลักฐานทุกอย่างมันแทบจะไม่เหลือแล้วเพราะว่าการตื่นผ้าเก่านะครับการสะสมผ้าเก่าการเก็บลวดลายต่างๆเนี่ยจะตื่นตัวกันเมื่อปี2536ซึ่งผมเข้าไปตอนนั้นผมไม่ถึงตอนนั้นผมเข้าไปเมื่อประมาณปี2548นะครับเข้าไปเก็บข้อมูลมันช้าไปแล้วก็มีว่ายังมีหลักฐานมีคนเก่าคนแก่มีผ้าโบราณยังหลงเหลืออยู่ในชุมชนบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นปี2536เนี่ยในเรื่องผ้าโบราณผ้าเก่าเนี่ยตื่นตัวตอนที่ว่ามีการประกวดผ้าโบราณขึ้นมานะครับยกตัวอย่างเช่นที่ราชบุรีนะครับมีการประกวดผ้าโบราณเพื่อที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยเอาผ้าโบราณที่ตัวเองเก็บรักษาไว้เนี่ยออกมาแสดงแล้วก็มอบรางวัลให้กับชาวบ้านแล้วผ้าโบราณบางส่วนนั้นถูกขายให้กับนักสะสมไปแล้วก็พ่อค้าไปถือว่าในสมัยนั้นเนี่ยเศษผ้าเก่าๆเนี่ยก็มีราคานะครับถูกกวาดไปจากชุมชนเนี่ยหลายร้อยผืนซึ่งตอนนั้นเนี่ยนับได้ว่ามันเป็นการที่ว่าสูญเสียมรดกทางภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายเนี่ยมากมายเหลือเกิน The meaning of the term jok in the context of weaving is the method of making patterns on cloth by using sharp-pointed objects such as porcupine quills or bamboo sticks to pick or raise warp threads. Then weft threads of different colors are threaded through alternating wafts, which result in alternating colors on the cloth. In some areas, they do the jok technique on the reverse side of the cloth in order to neatly hide the knot of the pattern and the threads. In some cases, pa jok is woven into a narrow piece of cloth and attached to pasin, or a woman's wraparound skirt, and is called pasin din jok, which is sometimes woven with cotton and silk. To show the status of the wearers, golden or silver threads are also used as supplementary threads for some pa jok, which are known as golden silk jok and silver silk jok. I ได้เริ่มศึกษาว่ามันมีเทคนิคต่างๆอยู่ในผืนผ้าเนี่ยมันก็มีเทคนิคการจกการยกมุกปั่นไกหรือควบเส้นการเกาะลวงแล้วก็มัดหมี่ซึ่งช่างทอผ้า1คนจะต้องทำเทคนิคเหล่านี้ให้ได้ทั้งหมดถึงจะทอผ้าให้ได้1ผืนนี่คือความพิสดารของผ้าไทยหยวนนะครับเท่าที่เข้าไปศึกษาเนี่ยเต็มที่เลยในปัจจุบันที่เข้าไปเมื่อ9 ปีที่แล้วเนี่ยเห็นเต็มที่คือ3เทคนิคอยู่ในผืนเดียวเท่านั้นเองก็คือการโจกการยกมุกแล้วก็ปั่นไก3เทคนิคอยู่ในผืนเดียวถือว่ามากที่สุดในยุคปัจจุบันแต่5เทคนิคอยู่ในผืนเดียวนั้นเนี่ยจะพบในผ้าโบราณที่มีอายุประมาณ200 ปีขึ้นไปThe creativity that is expressed on pa jok emerges from the weaver's personal perspective toward their life and their surrounding environment. If they get close to something, they will integrate those beautiful images into their textile designs. So the possibilities for creative design patterns are endless. For example, Tai Yuan people from different regions of Thailand can be exposed to completely different influences, depending upon the similarity or diversity of the neighboring ethnic groups that surround them.
and these diverse influences can be incorporated into new design patterns that are fresh and unique. So the artistic patterns on JOK Tai Yuan are well known for their astonishing colors and impressive designs. In Chiang Mai, there are only 6 districts that still produce Tai Yuan textiles: Mer Jam, Jam Thong, Hot, Doi Tao, San Kampang, and Sampatong. However, in Sampatong district, the only trace left is ancient Pa Sin Din Jok, with no weavers left to complete the work. The outstanding characteristic of Pa Sin Din Jok of Chiang Mai is that the main part of the Pa Sin contains horizontal stripes, which are called Sin Ta or Sin Gan. Sometimes they are woven using techniques such as Pan Kai and Phai Quan Gliao. The bottom portion of the Pa Sin is called Tin Jok, which is made using the Jok technique with black cotton, red cotton, or silk. The standard pattern is rhombus-shaped and is called Lai Khom, which are lined one by one in the center at the bottom of the sin. There are also small supplementary designs on both sides of the Lai Khom. At the bottom of the Jok pattern on the overlap of the black and red fabric, the Jok technique is usually used to make a small swastika-like pattern known as Lai Khor, which hangs down, and this is called Hang Sa Pao. Because Chiang Mai was the center of the Lana Kingdom in the past, the type of Pa Sin that one wore was a clear-cut indication of their social status. For example, the upper class in the royal court usually wore Pa Sin that were made from silk rather than cotton, and used the Jok technique to adorn the garment with silver or gold threads, which was often used to indicate the status of the governor of a city. ผ้าของชาวไทยวนในจังหวัดเชียงใหม่ก็จะแบ่งถึง5 กลุ่มด้วยกันแต่โครงสร้างผ้าจะเหมือนเรียกว่าคล้ายคลึงกันเกือบ 80% นะครับปัจจุบันก็คือทอด้วยฝ้ายทั้งหมดนะครับเน้นโครงสร้างสีเหลืองนะครับลวดลายจกนะครับเป็นสีเหลืองแล้วก็ตัวสิ้นเนี่ยทอด้วยเรียกว่าสิ้นตาหรือสิ้นตานะครับเป็นลายขวางลำตัวของผ้าสิ้นต่อหัวสิ้นด้วยผ้าฝ้ายขาวแดงนะครับ Mer Jam district, a community surrounded by forest and mountains on Tong Chai Road, is situated 118 kilometers away from Muang district of Chiang Mai. 200 years ago, Pa Sin Din Jok, made of silk and adorned with silver threads and spaced patterns, could be found here. As time passed, cotton became the main material, and the threads were woven together so densely that the ground fabric was no longer visible. Tai Yuan people in Mer Jam district usually wear colorful Pa Sin Din Jok, especially in the color yellow. The outstanding patterns include Kom Chiang San, Kan Lagon, Lagon Luang, and Gud. In the past, Pa Sin was made of hand-spun cotton or silk yarn and dyed with natural colors. Now nearly all of the weavers buy cotton instead and don't use natural colors anymore because new technology has replaced the old method. The benefits of the new technology are that the artificial colors are more controllable and durable, and the method of preparation is more convenient and much faster. We can trace the lives of people in the past from the patterns on their textiles. Some examples are patterns based on religious beliefs, such as Kom, Kan, Nak, Hong, and Nok. Other examples are patterns of animals or plants that have auspicious meanings. แม่หญิงแม่แจ่มทุกคนต้องมีผ้าสิ้นตีนจกสำคัญที่สุดคือใส่ตอนตายถ้าคนแม่แจ่มแม่หญิงคนใดบ่ได้ใส่สิ้นตีนจกตอนตายนี่
หันคนเฒ่าบอกว่าเป็นไปมาถึงสวรรค์เพราะวันในผ้าสิ้นติ่งจกมันจะมีทั้งนกทั้งหงส์แล้วจะพาขี่สะเปาไปสวรรค์ไปไหว้พระบนสวรรค์อันนี้คืออันหยังครับอันนี้แม่โอ้ยอันนี้อันหยังผ้ากำปีที่เจ้าห่อทำมันก็ทำมันนะเอาไว้อย่างครับเอาไว้ที่อย่างก็จานจานเอาเวลาแม่เกิดแม่บ่ได้อยู่แล้วแม่ตายไปแล้วไปเอานี่ถวายพระเป็นบุญกุศลที่แม่ไปนี่เนาะอ๋ออันนี้เป็นธรรมนอกของพ่อทางไหนกำเนาะในบางชุมชนใน1 ปีนั้นก็จะเอาผ้าผืนนี้ออกมาทำพิธีส่งน้ำนะครับการดำหัวบรรพบุรุษในงานสงกรานต์จะระลึกถึงปู่ย่าตายายของตัวเองแล้วก็บางชุมชนนั้นเนี่ยผ้าโบราณต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าสืบทอดกันมาหลายชั่วคนเนี่ยผืนสุดท้ายที่จะนุ่งไปเฝ้าพระศรีอริยเมตไตรหรือไปไหว้พระเกศแก้วจุฬามณีเนี่ยก็จะนุ่งผ้าของบรรพบุรุษไปเพราะมีความเชื่อว่านุ่งผ้าของบรรพบุรุษไปแล้วเมื่อตายไปแล้วเนี่ยจะได้พบกับบรรพบุรุษของตัวเองก็คือชาวเมืองเชียงแสนในอดีตเนี่ยที่เขาไม่ให้จดกันนะ According to the beliefs of Thai Yuan weavers living in Chiang Mai, it is absolutely essential to make Mard Muang or Mard Sin at the border of every Pa Sin Tin Jok. This is because they believe that filter and black magic can enter into women's bodies at 2 points, the herons and the seams of Sin Tin Jok. As we head south along the Ping River, Thai Yuan people migrated via waterways to settle down in communities west of the Ping River in Hod and Doi Tao districts. They were affected by the construction of the Bumipon Dam in 1964, when many areas were continuously flooded and many archaeological sites were inundated. To escape the floodwaters, the Thai Yuan people had to evacuate to higher areas, which was the origin of the name Sin Nam Tuom for the Thai Yuan people in this area. In Thai language, Nam Tuom literally means flood. During the evacuation, many Pa Sin Tin Jok were lost or damaged, while some were saved by the villagers. After moving to their new homes, some villagers stopped weaving and changed to another occupation. Surprisingly, it was later revealed that there still are villagers today who weave the ancient patterns of Pa Tin Jok and Sin Nam Tuom at Wat Ban Rai in Doi Tao district of Chiang Mai. They have brought back the forms and colors of the patterns of the past to revive the textile industry in Thailand. ลวดลายอย่างที่ว่าอันนี้เป็นลายหลักเขาเรียกว่าลายหลักลายแม่เขาเรียกว่าลายกุดลาวแอตัวเนี้ยกุดลาวหลวงตัวเนี้ยเป็นลายหลักซึ่งเป็นลายประกอบเป็นลายแม่ในส่วนของตรงนี้ในส่วนของห้องของลายขันโคมอันนี้เป็นลายขันโคมอันนี้แม่แจ่มต้นขั้วเอามาดำหัวแม่ครูเพราะแม่ครูเราเป็นคนแม่แจ่มส่วนตัวนี้คืออักลักษณ์ของเราก็คือทอเว้นช่วงลายโดยเต่าจะไม่ทอแน่นเหมือนของแม่แจ่มโดยเต่าจะเน้นอย่างที่ว่านะฮะก็คือสีแดงเหลืองแล้วก็ขาวข่มเพื่อให้มันดูซอฟต์ลงแล้วก็เหยาะสีเนี่ยเขาเรียกว่าหยอกเสน่ห์ให้มันดูน่าค้นหาและดูมิติสิ้นน้ำท่วมสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะอยู่ช่วงที่พี่อยู่แล้วก็มีโอกาสได้เป็นวิทยากรสอนนวดของกศน.ก็เลยไปหาแหล่งที่อพยพน้ำท่วมที่แปลง1แปลง2แล้วก็บ้านน้อยห้วยลินเนี่ยก็ขอลูกศิษย์ที่มาเรียนนวดกับเราเนี่ยว่ามีสิ้นพวกนี้ไหมที่จึงจกบ้านเราไหมเขาเลยให้เราดูก็มีการเก็บรายละเอียดพอกลับไปดูอีกทีก็หมดแล้วจะทำยังไงดีที่โชคดีที่เราถ่ายรูปเก็บไว้จะทำยังไงดีที่เราจะแกะลายตรงเนี้ยซึ่งมันไม่มีในชุมชนแล้วละเขาขายกันไปหมดไม่งั้นก็บางทีเขาก็ไม่ให้เราดูเพราะว่าเป็นสมบัติของคนแก่ให้ลูกก็เลยใช้วิธีถ่ายรูปไม่ขอเอามาจากบ้านเขาจะไม่ให้ยืมออกบ้านเลยนะแต่เราต้องถ่ายรูปออกมาแล้วก็ถ่ายไว้เฉยๆเนี่ยเราจะทำยังไงดีก็ลองมาทดลองแกะกราฟเริ่มแรกแกะด้านหลังเหมือนกันถ่ายจกออกมาก็ยังผิดอยู่มันไม่ใช่มันไม่เหมือน
แต่เรารู้แนวละเราจะต้องทำประมาณนี้เพราะว่าแนวจกมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ถ้าเป็นกราฟเราจะไขว้เหมือนข้อติดไม่ได้นะเราต้องเอาทะแยงเป็นลายขวางแล้วก็ทอขั้นก็เลยพลิกด้านหน้าดูพลิกด้านหน้าเสร็จเราก็ลองแกะเหมือนด้านหน้าทุกอย่างเพราะว่าคิดอีกแง่หนึ่งว่าถ้าเราจกอยู่ด้านล่างเนี่ยเราแกะด้านหน้าแต่เราเขียนกราฟทึบเราจกข้างล่างเข้าไปเนี่ยมันทำได้ก็ลองทำดูพอทำประสบความสำเร็จเหมือนต้นฉบับผืนแรกก็เริ่มจะหากลุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาทอดั้งเดิมแล้วก็เริ่มหาเทคนิคเริ่มหาลายผ้าที่บ้านเริ่มมีกลุ่มที่วัดบ้านไร่ก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมาพี่บอกตรงว่าพี่เป็นคนรักผ้าที่มีลวดลายไม่ว่าที่ไหนก็ช่างและภูมิใจในตัวเองที่ว่าเราได้ทำตรงนี้เพื่อท้องถิ่นเราแล้วก็รักงานของเราคือรักผ้าที่เรามีเนี่ยคือมันเป็นของพวกเราชาวเรเต่านะเราอยากทำตรงนี้เพื่อให้มันฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มันถูกหายไปกับการหนีน้ำท่วมแต่เราไม่ได้โทษน้ำท่วมนะเพราะว่ามันก็นำสิ่งดีๆมาให้เราตั้งหลายอย่างแต่ว่าเสียดายสิ่งที่มันจะหายไปให้มันฟื้นขึ้นมาใหม่เฉยๆThe Tai Yuan people were herded together and evacuated by the royal army after the city of Changsan was burned. As the Tai Yuan people traveled with the army, some of them decided to settle down in Lampang and started calling themselves Khon Muang. They wore pasins and wrapped their hair in buns. They weaved cloth and spun cotton in the spaces under their houses. One of the textiles of the Tai Yuan people in Lampang is Pasin Talung Lagan. Lagan means Lampang. This Pasin is also known as Talung Manao, which refers to its color. Some others are Sin Song Lao and Sin Ta Siu, which are still being woven by the Wat Jeti Sao Lang Cotton Cloth Weaver Group in Muang District of Lampang. The group leader is Mrs. Kami Sutam. She tells us they formerly had more than 20 members until modern conveniences changed the mindset of the people in the area. Now people can easily buy the 4 requisites of humans. Clothes that could take up to a month to be woven have been replaced by modern clothes that are ready to wear. Young people are neglecting the traditional occupations of their families and going to study in the city. So now there are only 4 members left in the Wat Jeti Sao Lang Cotton Cloth Weaver Group. They work 6 hours per day and have a relatively laid-back schedule. ก็เกิดขึ้นมาได้ด้วยแรงศรัทธาของหลวงพ่อนั่นแหละแล้วก็มีคนบริจาคตอนแรกก็ตั้งกลุ่มรวมกลุ่มกันแล้วก็มีคนช่วยอุดหนุนบริจาคให้ทำแล้วก็เราก็เอาเงินมาลงทุนกันเป็นหุ้นกันตอนแรกๆก็เยอะ20กว่าคนที่เขาบริจาคให้นะ20กว่าคนแต่มันนานแล้วตายไปมั่งออกไปมั่งไม่ทำมั่งอะไรพวกนี้ Since their hand weaving doesn't require the JOK pattern making technique, the outstanding characteristic of the pasin of this Tai Yuan group is the unique patterns on the cotton cloths. When the tin JOK is attached to the bottom of this pasin, it will become a beautiful pasin tin JOK, which can be worn on various important occasions. As we look around, we can see that pasins are still worn by local people in daily life today. ลายนี้เขาเรียกลายซิวตาซิวจ้ะและเมื่อก่อนนี้มันไม่มีตรงนี้มันมีแต่
มันมีแต่ชายแล้วมาชนตรงนี้เลยแต่นี้เราก็พัฒนาไอ้ตัวนี้ให้มันขั้นให้สวยงามหน่อยอันนี้เรียกตาหมูอันนี้ผ้าถุงลายตาหมูมันจะมีลายเยอะหน่อยแล้วมันจะมีเป็นขั้นหมู่เป็นหมวดเป็นหมู่อย่างเงี้ยมันจะมีเยอะหน่อยเขาเรียกว่าตาหมู The destiny of the hand-woven pajoks of the Thai Yuan people is certainly very different than it was at the time of evacuation and resettlement. Now the Thai Yuan people have completely different lifestyles because material advancement has introduced modern conveniences into their lives. Sadly, hand weaving has become underappreciated and considered outdated by the new generation. In the past, young women operating looms and weaving cloth for half a day with many male suitors hanging around their houses was a common sight. Now there are only several elderly women attempting to carry on the Thai Yuan tradition of weaving cloth. It is difficult for Thai people to accept the modern-day possibility of looms without the sound of baton and empty seats behind the looms, with only still photos to remind them of the lost heritage of their nation. This unfortunate scenario is bound to happen if Thai people from all walks of life fail to come to the rescue of this remarkable cultural heritage of the Thai Yuan people. การประยุกต์ในปัจจุบันก็มีการประยุกต์ลวดลายต่างๆนะครับให้เรียกว่าเข้าทันโลกกระแสทางด้านนวัตกรรมนะครับในเรื่องท้องตลาดนะครับมีการประยุกต์สีสันลวดลายต่างๆเพื่อที่ให้มันสอดคล้องกันเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นของดั้งเดิมต่างๆเนี่ยสีสันสดใสหรือสีสันตามใจช่างในสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเรียกว่าเป็นสีสันที่ล้าสมัยนะครับแต่มีการตื่นตัวขึ้นมาว่าเดี๋ยวนี้นะครับเมื่อมีการประกาศเป็นมรดกแห่งชาติในเรื่องสาขางานช่างฝีมือดั้งเดิมของทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยเริ่มมีการตื่นตัวเรื่องสีสันและลวดลายของดั้งเดิมได้มากขึ้นจากการเปลี่ยนไปตามกระแสทางด้านท้องถิ่นทางด้านการค้าเนี่ยก็กลับหันมาเป็นลวดลายและสีสันของดั้งเดิมมากขึ้นผมคิดว่าถ้าหากชุมชนมีส่วนร่วมในการปกป้องมรดกทางด้านวัฒนธรรมแขนงนี้มันสามารถขึ้นไปได้จนถึงเป็นมรดกโลกได้นะครับเพราะว่าในชุมชนต่างๆที่อยู่ใน8เมืองในประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าเขามีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็งมีช่างทอผ้าที่มีฝีมือมีลูกหลานชาวไทยยวนที่สืบทอดการทอผ้านั้นอยู่มีการเรียนการสอนในชุมชนมีการนุ่งผ้ามีการส่งเสริมมรดกชิ้นนี้อยู่ในชุมชนอยู่นะครับ The future of this Thai Yuan tradition is in critical condition, but still breathing, thanks to the efforts of a small group of JOK Tai Yuan weavers who continue to produce garments of the finest quality.